Excuse me, please, evri man. Mi mi wan tija. Quiet, please. Klas blong mi stat nao. Be ol studen blong mi oli stronghed tumas. Samtaem ol studen blong mi oli no lisin taem mi stap toktok. Ol studen ya oli stronghed tumas. Sam gel oli gosip, sam boe oli faet. Oli save jik mo spolem ol nara studen bakegen. Samtaem oli pleplei long mobael fon. Oli stap mekem sam aksen we mi jes no save bilivim nomo. Sam studen oli dring mo smok iven do oli stap skul yet. Ol studen blong mi oli no gat rispek nating. Mi mas faenem wan man blong helpem ol studen blong mi blong oli gat rispek. Bae mi mas traem blong faenem wan waesman tede long aftenun blong helpem mi. Bigman. Yes. Mi harem oli save tokbaot yu se yu save solvem eni problem. Mi, mi save fiksim eni problem. Be sori, wanem problem blong yu? Bigman, mi mi wan tija ya. Be insaed long klasrum, ol studen blong mi oli no gat rispek. Mi save stret lif blong mi mekem ol studen oli gat rispek. Tumoro no foget, yu kontaktem mi, mi kam, mi fiksim problem blong yu long skul. Stret. Tangkiu tumas, bigman. No wari. Ale, mi go dring wan sel. Go dring wan sel, bigman. Bigman, klasrum ya nao. Lif ya nao, bambae hemi mekem ol studen blong yu bambae oli gat rispek. Be bigman, mi luk se lif blong Kumala ya, no? Kumala be famili blong hem, hemia waetwan blong hem blong haos. Ol pikinini oli laekem. Ol studen long skul, ol pikinini long skul, yufala i mas gat rispek. I kam ol gudfala pikinini, gat rispek mo kam ol gudgudfala pikinini long Vanuatu. Stat tede i go, evri studen gat rispek, rispek, rispek. Afta we man ya i yusum lif ya long klasrum, mi sek se ol studen blong mi naoia oli gat rispek. Naoia ol studen blong mi oli kam long klas long stret taem. Oli smael, oli kaen, oli no moa spolem ol narafala studen. Oli iven volontia blong tekpat long ol aktiviti insaed long klas. Oli lisin long mi taem mi mi stap tij. Mi glad tumas blong save faenem wan man we hemi save mekem wan lif blong ol studen blong mi oli gat rispek. Stori ya hemi wan giaman stori nomo we mifala i aktem. I no gat wan lif we i save fiksim wan problem olsem. Samtaem yumi talem se man ya hemi no gat rispek, be hemi no tru. Yumi evriwan i gat rispek i stap insaed long yumi. Be i stap long yumi nao blong yumi soem rispek ya. Mi rispektem yu, mo yu rispektem mi.